Khwezi ndiyaqonda ke i-society zethu ngozilishumi uba bomama ninayo inimba ayini bethunyana akwenziwani yini Khwezi bethunana Khwezi ndiyanazi soze ndiliphile andazi noba nisandikhumbula na ndiyanazi benana ndizana letana le 10 rand yam ndibuhlungu umama ubalena ke kwa ndicinge nto betana kweza ntsuku ze-convent zepasika uthi bathi abantwana bakhe ye mama uthi ndithi hayi bantwana bam ndiya ecaweni yipasika bathi okay mama uthi heyi ndifike nditshintshe ndihambe babuze uba uyaphi ke ngoku uthi ndiqonda ke ngoku mandicacise ndithi uyabona ke ngoku ndiya kwinkonzo yemithwalo bathi okay ngomso abantwana bam kuzawuncutya amadodana neegildas uthi ndiyabalisa uthi xa ndiphinda ngomvulo sibizwe aba bathi bowutheka lo kuyaphela yekhala uyaphi ngoku uthi ndade hayi ndibheke egalini wathi ubheke egalini yena Khwezi
Umama umongamelikazi Sakubashiya bodwa kaloku woMama sakubashiya bodwa kaloku. Yini ibisayintle kangaka. Sizaqala ukubulisa umama umongamelikazi, sibulisa iivayisi zonke, sibulise umama unobhala, usekela nobhala, uMjikelo, sizise iingxoxo iikhwezi, ngabela ngobulisa iigilments umama bakhona ngaphakathi. Ingxoxo yethu sagqithisangelize kuphaa Luka 11:1 apho kuthiwa sifundise ukuthandaza. Nqobeleni ikhwezi.